Akankiwa jilata Max Flores, jay jupa El Alto markat jutant'awarak. Jilata Max, kamisaki, askip'akipanay, waliki jalaniwaytaxa, arst'awayañäni. Buenas tardes, ukhamraki suma yup'akipan taqinitakis, ¿no? Na jutayatwa mä juk'alla uka tema elecciones, ¿no? Ya. Ukaw jisunukata llakisikistu, ¿no? Kunamas kawki tuq sarañäni, k'upiru chharañäni, ch'aqiru chharañäni, ukaw anchhitaxa mä sikt'äwi, ¿no? Entonces, nax siriktwa. Anchhitaxa utjiwa solamente pä candidato, pä thaki, ¿no? Janiw munatapinïkit kawkchipiris, ¿no? Entonces, jani kimsa candidato, phisqa candidato, simplemente utjiwa paya. Entonces, ukaraw sapa maynis, digamos, hasta kunati wakischi, kunati sumaki, kunati suma amtanïki, kunati suma p'iqinïki, ukaru mäpita jaqwantañajaspa, ¿no? Na, por ejemplo, sirikta uthaspa, ¿no? Uthaspa mä aymara liberal, mä qhichwa liberal. Pero anchhitax ukax chhaqatawa, janiw utjiti, ¿no? Lamentablemente, jiwasan, ¿no ve?, yatichäwisanakax, ¿no ve?, qhipanakanxa mayormente comunitario, colectivista, ukhamar saratätanay. Entonces, janiw utjitix, ¿no ve?, mä personaje, mä tata, mä warmi, mä kullaka, aymara qhichwa liberal, janiw uka utjkitix, ¿no? Porque anchhitakanxa, na siriktwa, por ejemplo, kunampis aka q'ala p'akintäwi, Evo Morales, más 20 años, 20 mara, q'ala p'akintäwistux, con doctrina socialista. Claro, aruxkusay, ¿no ve? Taqinitaki, taqinitaki, uka arukusa, pero prácticanxa, ¿no? Real hecho ukanxa, janiw utjkata ukax. Entonces, na sirikta, entonces, kunamas mistuñäni, anchhitax janiw utjiti dólar, janiw utjiti gasolina, janiw utjiti, digamos, importación de medicamentos, janiw utjiti, por ejemplo, alimentos. Ukxa, lamentablemente, por ejemplo, maquinaria, kawkits apaniñänix, anqanakataya. Akan janiw utjistut ukax, medicamentos, qullanak, kawkits apaniñäni, anqat apaniñänix. Gasolina, diésel, uk kawkits apaniñä, anqat apaniñänix. Ukxa kunampis alañäni. Bolivianompi, janiw khitis uk aljistani bolivianompixa. Con dólar, mun jan munaya, dolarampix alañänix. Ukatakix, a ver, kawksipir candidatosa sumpacha arusrantix. Kawksipir candidatos mä p'iqintix uksa tuqur sarañan sanax. Pero na ist'awita uka debates, uka, no sé, en concentraciones, propaganda, tutux kamsix. Vamos a hacer un préstamo del FMI. Vamos a negociar con organismos internacionales. Mayt'asiñäniwa mä 12000 dólares. Millones de dólares, si, jantit. Maynisti kamsis, janiw ukax wakiskit, si, janti. Akanak apthapiñäni, bolivianox utjaskiw. Pero na sikt'asta, ¿no? Uka bolivianompit anqat medicamento, diésel, gasolina, no sé, maquinaria apaniñänix. Janiw khitis boliviano aljistaniti. Entonces, uka tuqut na siriktwa programa más coherente, ¿no? Suma, digamos, suma mayt'ata, ¿no? Tutukiruka traer dólares anqat. Lamentablemente, gas ukaxa, q'al p'akintawayapxi, qalltikipanxa Evo Morales, utjanwa ingreso de 6000 millones de dólares por ingreso de gas, venta. Chhaxa, jupaxa, jani kamichawixis, simplemente gasto, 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 fiestas, viajes, no sé, corrupción, empresas ineficientes. Ya hasta q'ala uka tukuntawixix. Chhaxa, janiw utjiti uka qullqix. Entonces, necesariamente, uka tuquta, uka dólares, uka tutukiru wakakipini apanxaspax. Claro, jani nat mä ídolo jupatäkrix, ¿no? Simplemente, ¿no ve? Pero antes kawkisipiriru sanax sarax. Además, yaqha puntoxa, por ejemplo, tema seguridad jurídica, ¿no? Camponakanxa, por ejemplo, yaqhipanakaxa, no sé, más uka alientawaypacha, ¿no ve? No, hay que quitar nomás tierra. Khititi residentenakaxa, ya hasta aparañakixiw. Eso no puede ser, pues. Janiw ukax ukhamäkaspati. Utañpawa más seguridad jurídica camponxa, khititi, ¿no ve? Por ejemplo, de la reforma agraria del 53, uk katuqaway, ¿no ve? Ukax patronata apaqatächixay, janti. Ukaxa patronata apaqata, ukax respetasiñpawa. Claro, anchhitalakaxa, por ejemplo, uka dueñonakaxa, jila, wawanakpaxi, allchhinakpaxi, ukana trabajawi, ukan irnaqawayix. Pero may, ¿no ve?, wawanakpax markar sari, ya está, janiw, uka aparañaw. No, pues, ukax janiw ukhamäkaspati, ¿no? Trabajawi, anchhitax, ¿no ve?, janiw, yaqhipax munapxa, ¿no ve? Aparaña mä campesinota, yaqha campesinoru churaña. Ukax janiw nata k'atas wakiskiti. Simplemente naxa sirwa título ejecutorial de reforma agraria, uka respetasiñpa, ukxaruwa kuna saneamiento lurasiñpax. Na ukut uxarit, entonces ukax, por ejemplo, kamsis uka Tuto Quiroga, se va a respetar tema agrario, título agrario, titulación individual, uknax muntwa. Eso a mí me favorece. Además, propiedad individual, sapa mayniwa, sapa maynitaniwa, patar sartaña, irnaqaña, ikiña, sum irnaqaña, sum puquyaña, porque janiw taqis kikpäktanti. Yaqhipaxa, janiw munqhit ya está uraqa, ya está simplemente seguro agrario. Ya. Ukaruki saraski, ¿no? Janiw puquyxa simplemente engaña, ya está, inscribe seguro agrario, listo. Pero yaqhipaxa puquyañ muntanwa. Inclusive residentanakaxa, juk'amp puquytana. Porque ya yatxtan, ¿no ve? Kawkir aljaña, kunam puquyaña, mercados, uk mä juk'alla ya está tintataxay, ¿no ve? Entonces, uk na sirixtwa, uka tuqut nayaxa mä juk'alla, claro, anchhita janiw paninikiy, ¿no ve? Entonces, kawkiru sarañänist. Entonces, nax sirwa, uka tuqut mä juk'alla Tuto Quiroga, uka bote Libertad, ukaru mä juk'alla apoyañ munkayät, ¿no? Walik. Walik jilata Max, akxarum purt'anikitaw, walja jilatanaka suyt'askarakisti, ¿ya? Walik, walik. Yuspart'atata. Qhipur.